Мен Стәрлетамаҡ. Мен тамақ алар керек. Ламир, туралы урыныңа. Кендек һәм башлайбыз. Hörmәтле дуслар, без бұл ярым финал ойынына бик етте әзерләндек. Шуңа күрә командабызга яңы покемондар алдык. Таныш булыгыз. Сәлам. Егеттәр. Таныш булыгыз, был Данил. Данил бик шаян малай. Шуңа күрә атаһы уны һәр вакыт бөешкә куя. А был Денислав. Денислав бесәй балаһына оҡшаған. Сөйкү, йомшаҡ, матур, ҡара. Ләкин егеттәр уның бер насар яғы бар. Ул безнең тәпишкәләргә йөрөй. Денислам, күптән һорайым тигәйнем. Ни өсөн һин бәләкәй? Бында ур, шуға, айыла мен дурак. Достар, таныш булығыз, был Ғамир. Ғамир ай кеүек. Нимә, төнөн йылығынды яҡтыртамы? Юк, Ғамир ай кеүек тулы. Нимә көнәһеге? Беләһеге мен ни өсөн мин шунда яһын? Ни өсөн? Чөнки бәләкәй саҡта ата-әсәй мине бер йәшкә тиклем башмаҡ дип уйлағандар. Был Денис. Денистің кисә туған көні булды. Егеттәр, Азахирдыҡы көн һайын шикелле. Достар, таныш булығыз, был Байрас. Байрас бик уникаль кеше, ул һаһыҙ. Шуға күрә Байрас һыуҙа батмай. Байрас тиҙә. Байрас. Шулай итеп танышып бөттөк, һәм Кендек дауам итә. Туҡта. Егеттәр, ҡайҙа дауам итәгеҙ? Ә мин кем иғлан итә? Ә һин массовка. Кендек дауам итә. Хөрмәтле дуҫтар. Егеттәр, көтөгөҙ. Беләһегеҙме? Элек нетрадицион ориентациялы егеттәрҙе йәки йомшаҡ малайҙарҙы һуғышҡа алмағандар. Юҡ. Ҡуй дуҫлар, әкиәтеңде һөйләмә. Өсөн әйтәм, бына һеҙгә ай. Ышанмайһығыҙмы? Мына йырҙы тыңлағыҙ. Баҙарҙа булған хәл. Аҡсаны алып килдеңме? Алып килдем. Ә һин тауарҙы алып килдеңме? Әйе. Тауарҙың сифатын тикшерергә кәрәк. Үәт итәм, ҡаймаҡты еткән кешене әле күргәне юҡ ине әле. Беҙҙең дәүләттә уҡытыусыларҙың эш хаҡы түбән. Шуға күрә беҙҙең миниатюра
яттык. Бүгін кем юк. Байраш олай. Ғафу иттігіз, инеп ятқан боламы? Юк, Байрас, бұңлағасың басып тұр. Бүгінгі іштің темаң асықлар үшін, әйдәгіз бір ердің өдігін тыңлап кетейік. Аңлашылды мы? Это ограбление? Тұр денімі неге? Сен немеге мұста үйлешәң? Сен бет қап-қара, ауыл малайы. Аты бақтыға? Әйе, апарин, ят, биш. Апай, сығып кілем бұламы? Апайым базарда шимешке шірттім, мен Зайна Паптуловна. Барсық. О, ұрымшаны. Сіз шын ғана ятып тұрығыз, әмен сейфті бұшатам. Мен халқымдың сәске күңілінен бал құртындай ұнйы үйамын. Үйамын да ғыңынан бұна ұшы ұнйылардан өзіме бір әлімде екі қатлы кәрәс қоямын. Қыңғырау, бұны таптылар, құтқаралар, тұрығы. Қайда тұрағыз? Ятығыз. Қыңғырау, ұқытылсынсың. Hürmetli dostlar, бұл миниатюраны біз бұшқағына көрсетмедік. Ұлы іш башқарған изге көңілді кешілерге бір де Башқұртстан оқытушыларына бағышлана. Hürmetlik dur dərtlər haldığın bələkəs yüreklerge, şul yürekler ergegide osala, talpınala, şəbirrək də tibət üslü. Һәм ошо бәләкәс сәхнәдән зур рәхмәт һүзләрен яңратабыз. Тик һездең өсөн, кадерле укытучылар. Алкыштар, достар, дәртле